phezulu wena uphakeme kakhulu sengizoliwonga ngizoliwonga elakho igama uyinkosi. Hello molweni bantu benkosi, ndibuyile kwakhona kunika abantu bam ithemba part 8. Siku part 8 namhlanje. Siyaqhuba rhulumente asimanga sithe chu. Enkosi kakhulu kwabajoyinayo. Ndiyanamkela kunika abantu bam ithemba. Sizawuqalisa ke siqhube le vangeli yethu siqhubayo kwelicala. Masikhandeni, ndithi xa ndiyibiza asikhandeni unika abantu bam ithemba. Ndinishiye konje last week ndikhala bethunana, azange ndiyazibiza ukhalisa le nto mna ngoba bendisho uba ndidlule kwezi zinto. Andisazi ke le isuke indenze ndibe emotional. Ndinayo nento ethi ke kukhe kubuye kufika ukuthi kodwa Thixo wawuphi ndide ndidlule kwinto ezingaka zona uthula undiyekele. Ndiphinde ndibuye ndifikelwe kukuba nepicture, yazi uba nepicture kaYesu. I think enye into endikhalisayo kukumbonelelenga phaa esiphambaneni bemxhomile phaa abe engenzanga nto, efela amatyala angawazi noba bekuqale kwathini. So I think yenye into ebuye indithatshe kakhulu. Nengoma yegospel ke bethunana inako ukundiphazamisa. Xa kudlala ingoma yegospel andiyijongi nje ingoma, ndijonga imessage yalaa ngoma uba ithini kanye. So ukubo bonke oThixo akekho njengawe iyandichukumisa ukufa ke laa ngoma, because yayingoma kamakhulu wam number 1. Wayithi ke xa izawuthandaza izawucula ezakwenza laba wethu wasemazulwini bendithetha ngaye, maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Wayicula kumakhulu ke laa ngoma. Wemfutshane ke umakhulu wam engumfazi apha umnyamanyana, azawubeka izandla zakhe emqolo acule ke kubo bonke oThixo. I think ndithi xa ndicula le ngoma ndipicturishe ke zonke ezi zinto zehlileyo ebomini, ndithi ndingapicturishanga zona kuphela, ndithatshe ke ngenxa yezi zinto ndizichazayo. Sigqibele siphaa kuBhuti Mayezeni bethunana. uBhuti Mayezeni wayisusa indaba. Bhuti Mayezeni ke bethuna wandidudula njengoba benditshilo, wandidudula ndayotshona eJoburg, ndasuka eJoburg ndayotshona eCape Town, ndabuyela apho ndandivela khona. Yes, ukunigqibela kwam ke nebali lam ndigqibele ndimithe uMr Njokweni wathi ke mandingayithengisi le ndlu yam, ngoba ke umthandazo wam wokugqibela njengoba benditsho Thixo okoba ke undigcinele okwendlu yam. Wenza njalo. Ndiyabona ubule Dr. Mbokazi uthi good evening everyone. Hello mawam, ngumawam ke bethunana, ngulo wandisindisa ekufeni. Xa nibona ubule nguDr. Mbokazi, ngulo wandisindisa kokwakufa ndandikuko kula Durban. Siyakwamkela mawam, sikunika imbeko enkulu kunezinye imbeko, because kwasinda umphefumlo ngenxa yakho. Inkosi kakhulu. Ndizawuqhuba ke bethunana ke nebali lam. Zininzi ke into endifuna uthetha ngazo namhlanje, andiyazi kwa ixesha uba lizawundivumela na. Kule bazininzi nje andazi noba ndizawuqala ngeyiphi ndiyeke yiphi. Nangu mama ubule esithi I'm humbled. Sure mawam, sure. Ndithi ke so bethuna izinto ezininzi namhlanje endifuna uthetha ngazo, ngoba kusekhona as much as ndiyam-understanda uThixo, kodwa kubuye kube khona ezinye izinto endifuna i-understanding yazo. Ndizawuphinda icebo, mhlawumbi abanye benu baza kuba nazo ezimpendulo. Yile nto ke namhlanje ndithe makhe sibe nengxoxo naphaa, especially kumakholwa okanye abantu abasindisiweyo. Ndiyafuna ukuthetha into eninzi nabo before ndiphinde ndibuyele phaa eDurban. Niyalazi mosibale lam ndithetha uphaa naphaa, so nizawuqhuba ke nihambe nam akho ndibitheni. Yes, andingomntu ndiyayithanda i-planning, ndiyasithanda i-structure, but when it comes to talking ndithetha le nto iye yafika kuqala engqondweni. Because ecaleni le program funeka sibuye siyikhumbule into yoba andivelanga ndavuka nje ndadicayida one day uba ndifuna uvele ndizochaza ubomi bam nje esidlangalaleni kanje. uThixo wayiqhuba into yakhe yathi yaze izofika apha. Ndiyizuliseleke kakhulu lonika abantu bam ithemba. Ndibe ndisamelwe nguSufficient Grace and Mercy of God. Incwadi ezayo nayo iyabhalwa ke laa ncwadi bethona nguTracy.
uba ndiqhubeka ndithetha nani. So kusezaba kuninzi going back to maphana pha, as long as bani kunye nam qha ndihamba nam kule nto ndiyithethayo ininzi. Into ezawundenza uba ndifune abantu abangamakholwa bandincedise ekundiphenduleleni eminye yemibuzo. Ndizawuthetha ke ngoku indaba yamasiko, ndizawuthetha indaba ye-calling ezisihluphayo, ndizawuthetha indaba yamakholwa aba-undermineayo abantu abathi go through iingxaki ezinkulu emhlabeni to a point yoba abantu bapusheleke out of inkonzo. Yes, xa ndithetha ngothi abantu bapusheleke out of enkonzweni, ndingomnye wabantu abapusheleka out of inkonzo ngenxa yabantu abasindisiweyo. Xa ndisithi ngenxa yabantu abasindisiweyo, nanku umntu ebhala pha, oh yeah, no sorry, ngumntu ojoyinayo. Yes, xa ndithi ke ndapusheleka, ndizawubuyela back quickly pha eDurban. Ngeli xesha ndehlelwa zezi zinto zininzi zazindixakile at the time, because it was even worse at the time. Ndandimncinci kahle kahle, xa ndijonga u-today ndandisemncinci, yayinintsi into esandibhidileyo ezweni. Kule bandazo kwafuneka ndilishiye ibandla ngoba ndoyika ukujajwa ngabantu abasindisiweyo. So bendifuna ukuyithetha ke le nto last week uba niyakhumbula kakuhle, but kwacaba iyandibinda somewhere. Ndazibona ndi-emotional ndikhawulezisa, so ndabe ndiqonda uba ndiyaqala ukuyiqala le topic yam. Akuzolunga into yoba ndithi ndiqala ukuyivula le program yethu ndibe sendiqala ngolila. Yes, ndaba nee-emotions eziphezulu, ndavela ndayishiya kanjalo. So ndiyabuyela kuye kungu namhlanje. Into endenza uba ndibuyele kuyo ndisafuna uku-understanda ingxaki yabantu abasindisiweyo okanye abakholwayo. Into eyenzekileyo pha, ndishiye ibandla ngoba bendoyika ukujajwa. Akho mntu uzawuunderstand uba kwenzeke ntoni ukuze ndibe kule ndawo ndikuyo. Nanku umntu esithi hey Khekeletso, hi Khekeletso. Kwakungekho mntu ozawundi-understand uba ndifike njani kule nto ndandizibona ndikuyo. Ndithi ke ngoku xa ndihlala nayo le nto ndiyichuba kakuhle, ndifilishe into yoba oobhuti mayeza, if kwakukhona abantu ababeme nam bebandla at that time, possible ngendingazange ndide ndiyowela ezandleni zoobhuti mayeza. Ndinako ke ubableyima abantu abasindisiweyo because of le nto yabo yokujajana nabantu. Sisaya bethuna epasikeni, ndithetha uphana pha, hambani nam qha nina. Ndithe sisaye into endiyibukayo ke ngoku kuyiwe epasikeni, andithandi ukurekhoda phakathi evekini because ndidinwe nodinwa ndisuke emsebenzini, but kufuneka ndithethile. So ndithe mos le program andivelanga ndavuka esidlangaleleni ndadicayida uba ndidwabe ngobomi bam. Umoya oyingcwele wandifikela wathi kum mandenze le program because i-problem baninzi abasahlelwe yile problem endisuka kuyo, abangakwazi ukuthetha emabandleni wabo ngoba boyika ukujajwa. So namhlanje kufika ukuthi ke funeka sithethile ngale nto yokuthi abantu abasindisiweyo o abakholwayo, makube khona abantu emabandleni bethuna abazawuba khona ukunceda abantu abahlelwa zizinto, abantu abangazoba judgmental, abazakwamkela imeko ngale ndlela iyiyo and babuyele back kuThixo wabo bayothetha noThixo wabo. Sidinga abantu abanjalo ke namhlanje, ngoba abantu abaninzi ndithe kuni bayaphuma emabandleni hayi ngoba bengafuni ukumkhonza uThixo wabo, bayafuna ingxaki, boyika umntu osebandleni phakathi. Xa ndithi woyika umntu osendini phakathi, kunabefundisi ndibamithile abantu endleleni bethuna kobubutyo bom nabo bundehlela apha ecaleni, bendimitha abantu ngabantu. Abanye babe ndibamithile ngabefundisi, abefundisi abawa bona kuqala bawiswa yintoni, ngoba funeka ba-acte ezifu base-heaven kodwa balapha emhlabeni. Funeka ba-acte ezifu all is well kodwa balapha emhlabeni nabo bangabantu, kuyenzeka uba izinto zingahambi ngendlela ethubeni. So kushota abantu, sidinga abantu abazawuma nabantu abasengxakini emhlabeni bethunana ukuze abantu bangeqi enkonzweni befuna ukukhonza. Yes, ndifuna ukuyithetha ke le nto, ndisezawubuya ndibuze ii-questions apha kwakhona kubantu abakholwayo uba ingxaki yabo yintoni kanye. Ndiyadlula ke ngoku. Mandibuyele pha eDurban. Le ndizayithetha again ndizawujajwa ngayo. Ndifuna unixelela ke mna ke andinalo ixesha lokujajwa, ndiyiphilile impilo yokujajwa iminyaka, starting from ndisengumntana ndijajelwa into endingayiboni. So ndiyiphilile ke le mpilo yokujajwa, ndijajwa. Uphela ke ngoku ungawenzi umsebenzi lo uThixo akubizele yona ngoba woyika abantu endaweni yoba woyike uThixo. Sinalo ngxaki ke bantu bakuthi. So mna ke into umlomo wam endizawuvula ndithethe
lento ndizayithetha uThixo uyayivuma uba mandiyithethe because le program njengoba benditsho andivukanga one day ndadecide uba mandizoma phambi kwenu ndidwabe ngobomi bam. Akuyona i-decision elula leyo ukuzihlubula phambi kwabantu. Ndithetha ngomhlaba lo ngumhlaba wonke lo kukhona abantu kwiindawo zonke ndim ndozihluba phambi kwenu. Andi-expectanga mntu ke ngoku ozawuphinda abehlala phantsi ehlekisa ngemeko yam. But ke if uyaqhubeka uyahlekisa naleyo again ndizawuthi yi-choice yakho mntu asekhaya, but uhlekisa kumntu ongenandaba andinako waxesha. Masidluleni ke. Benifuna udlulisa le part. Sizawubuyela back ke kuma-questions. Ndibuyela phaa eDurban. Ndizawuphinda ndibuyele eKapa, so ndivumeleni ndenze lo up and down wam ndimenzayo because ndilidwa ngumoya, ndilidwa le nto funeka ndiyithethile and ndizawuthetha le nto funeka ndiyithethile. So ndithe ke xa ndifika, so ngeli xesha kwenzeka le nto kabhuti Mayeza phaa eDurban, niyibeke ecaleni ndoba besendifikile eJoburg ndimka ndaphinda ndase-Cape Town, so masirivese kancinci sibuyele phaa eDurban. Ndithi nangela xesha uDr Bule Mbokazi ethandaza ngam. Sorry guys. So uDr Bule ngeli xesha abhizi athandaza ngam Dr Mbokazi phaa kula Durban before ndihambe and before iwe la moto imhlophe. Kula mithandazo wayeyenza ndiyatsho mos uba ndikhule ndizazi uba ikhona i-relationship ekhoyo between me and God, and it was very strong. Ingxaki bendingayazi uba yintoni, ndingakwazi nakuyichazela mntu uba ndizathi yintoni le nto ndiyivayo. So ukudibana kwam ke noDr Bule, uDr Bule ke wayibona nje straight le gift yam ukuthi igift yam yile calling yokuba ngumthandazi. Ndiyazazi ke ndingumthandazi, ayipheleli apho ngumthandazi wamanzi, umprofeti, zonke ezazinto. So ndaqonda yanintsi lento and ke ngoku ndandimncinci ndingekho ready for zonke ezi zinto. So uthe ke uDr Bule ecaleni into wayiveza phaa ukuthi ndingumntana wabantu abadala. Abantu abadala bayalwa nam, balwa ngokuthi andibuleli, ndiyasebenza but andibuleli. Izingozi ezi zingozi ezenzeka ngoba abantu abadala abekho happy nam. Ndaqonda ke yenye ke le, ngoba kaloku ndikhule mna ekhaya ndikhonza, ndikhule ekhaya ndingazi into yazinyanya, ndikhule ndingazi into yabantu abadala. Kundikhule ekhaya kungenziwa amasiko, so izawuthini na ngoku le nto yavela ngam. Nikhumbule ukuba bendithe kuni ngela xesha ndandizalwa, ndingabantwana kuthiwa bazalelwe ezingxobeni. Ndiza ninika i-background kwakhona kancinci. Umntana ozalelwe esingxobeni ndingulo, isingxobo sabiwa yi-family member. Nindiva kakuhle, i-family member, ifamily esizalwa nazo ezinomona ngathi. Sasiba ke isingxobo saduka isingxobo kanjalo. Zange nditshilo mos kwenye recording yam ukuthi zange ndihoye loo nto yeso singxobo mna. Uthini uCynthia? Ewe kunjalo, ezicaweni u-end apha uphela amandla ngenxa yabantu. Yes, so ayindimndedwa lo uyifilayo le nto ndithetha ngayo. Alright, so yinto efuneka ilungisiwe because sisengxakini eserious nje. So ndithi ke kulo singxobo sam salahlekayo ke mna ndiye ndingumntana mos ndikhula ndaqhubeka ndangahoyi into zazingxobo. Uba ezi zinto zabuya ke apha zibuya ngoku apha ekudaleni into yezingxobo ndizoyi-understanda ngokuba zintoni izinto kwakuthethwa ngazo ngokuya. So uyabona ukuba kule country ndihleli kuyo kule UK uThixo ube neplan yokundenza ndiduduleke ndide ndizowela kule ndawo ndikuyo namhlanje, ngoba ingqondo kukhona zibuyileyo, ndikhona ndizi-understandayo izinto ebendingazi-understandi, kukhona ndi-understanda ndisho le calling endinayo. Yes, so into eyenzekileyo ke phaa uDr Mbokazi utshilo ke le ubachaza uba into eyenzekayo abantu abadala bathi wena ubuleli. So xa ugoduka sobe sekukule moto ke ngoku le yakulo bhuti Mayeza lesithetha ngayo, so sekutshayiswa imoto esingaphi ×2 already, so yesithathu le ibingekatshayiswa ke ngelo xesha. So athi ke xa ugoduka ufike phaa kowenu uxhele inkukhu emhlophe. Umama uDr Bule ndithe kuni ngumzayoni, nikhumbule into yoba igift yam yavela ndisena 10 years phaa eZayoni, ayizoqalanga ukuvela entsindisweni okanye ngokusendimdala, yaqala yavela kwaphaa ngoba umama wayengumziyoni nje. Uba niyazikhumbula iividiyo zam nditshilo umama wayengumziyoni. So xa ndidibana noDr Mbokazi, uDr Mbokazi ongumziyoni ebendingafuni kwakuya kuye, masiqale apha njengoba benditshilo ndandinengxaki nabantu
abangabaprofethi ndiqonda ndidikwe iya yonke laa nto buchazwa into ezimini kube kuthandazwa into eninzi mna ndikholwa kuzithandazela but ke impilo ayihambi kanjalo sometimes. Into ngoku eyandibhida kuyo yonke le nto mna xa ndithenga imoto because ezi moto zimbini ziweleyo phaa ibiseyimoto yesingaphi nje ndathenga i-Uno kuqala ndathenga i-Astra ndathenga i-Daihatsu ndathenga i-Astra kwakhona. So le imoto imhlophe le icon yakhona yakulo mayeza imoto yesi-5. So kwezi moto zonke bendiba nazo ke imoto xa ndiyithenga bendiyithatha ndiyise enkonzweni iyothandazelwa because kukuphela kwempilo ebendiyazi bendingayazi enye impilo ithandazelwe imoto ndithatha imoto yam ndiphinde ndiphume ngalaa mnyango bendingene ngayo buqhubeke ubomi. So kulena ke ngoku ukudibana kwam noDr Mbokazi kulapho kuvela into yoba abantu abadala bayakhalaza bathi mna lo andibuleli ndaqonda hayi ke ndibhidekile. So kwale moto i-1 ke ndiyithathile ndayisa enkonzweni ngoku kuvela ezinye. So into endiyenzileyo ke wathi ke kum so xa ndigodukayo njengoba nditsho ndandiya eCape Town endleleni yam eCape Town thatha le moto mntanam uye kowenu ufike ke kuxhelwe le nkukhu imhlophe at least ndiya-understand into yoba awungomntu wamasiko but ke makuxhelwe noba yinkukhu. Kum ke already njengomntu osindisiweyo thina sasiyibona njengento eluhlazo into yoba uzawube uqhelana neenkukhu okanye usenza amasiko because sikhule sisithi uYesu owafayo wafela izono zethu igazi lakhe lampompoza lalimpompozela thina amatyala ethu nazo zonke ke izinto zethu sizazi kwagqitywa ngazo. So ngoku le indivelelayo andiyazi ecaleni ke njengoba ndithi bendikhula ndinale gift yam indihlupha ke ngoku nayo ecaleni bekunamaxesha kube nzima nyhani ndibona izinto ebusuku njengoba ndilele to a point ekhaya kwakuze kuthiwe ubona uba abayazi uba bazawuthini baxakene nento cause ke caba esi singqobo sinento esiyenzayo emntaneni siyenza umntana abe nokuhlupheka ecaleni. So zizinto ke mna ke endidile nazo ezo but njengoba nditsho at the time ndandisindiselwe sindingayazi enye impilo ngaphandle kwaleyo. So mna ndifikile ke ekhaya guys umama uMbokazi uthini uDr Mbokazi imizi ayifani abantu abafani tu. Okay siyakuva Dr Mbokazi. So ndithi ke so into endiyenzileyo mna ndafika ekhaya ndaqonda uba uDr Mbokazi uyadlala ayikho kwale yandixelela yona ndizoyenza le nto andixelela yona. Ndafika ndalala phaa ekhaya uyandazi uDr Mbokazi uba ndinayo inkani nditshilo nakuni uba ndinengxaki yenkani andithandi ukwenza into endingazi-understandi okanye ndingaziboni kakuhle. So ndamyeka wathetha ke wagqiba ndazixaba ndizokwenza yonke le nto andixelela yona. Ndafika phaa ekhaya ndabolisa abantu ndalala ndavuka ekuseni ndangena endleleni ndayotshona eCape Town yam njengoba benditshilo. Xa ndibuyayo eCape Town ke njengoba kwenzeka uba Butyobo yabhabha imoto yaphela ke imoto. Ndiyabuya eDurban ndingulowo mos ndithe ndiye ndabuya ndingenamoto. Xa ndibuyela kuDr Mbokazi wathi iproblem awumameli bendikuxelele into yoba abantu abadala bayakhalaza. So i-confusion ke ngoku ebomini bam iqala phaa izawuthini na le nto xa kuliwa ngoku kuthiwe ke ngoku uyafumaniseka into yoba lo mntana wabantu abadala ngapha nguThixo izawuthwani ngoku le nto. So andiunderstandi yonke laa setup ke ngoku. Ndizawuqala ngaphi uku-understand abantu abadala at i-age endikuyo ndibe ndikhule ndisindisiwe all this time. So ndiqala ngaphi ke ngoku. So yayi-confusion enzima ke ebomini bam. Ndizawukhabe ke ngoku kwakhona kwathiwa ekhaya ke mandizicenge kwenziwe lo msebenzi. Guys ukukhala endikukhale apho because ndandinga-understandi imisebenzi njani ndifike njani emisebenzini. But xa imeko endandiphantsi kwayo including le meko yakabhutimayeza ewayendipheke ndophula kulaa Durban. So ndandizibona nje ndingena-choice yanto funeka ndincame ndenze into ebendingazange ndicinga uba ebomini bam ndizoyenza. So again le program lena ayiyoprogram yokudlala lena yiprogram uThixo andibonise yona kwimibono akhetha ukundibonisa yona uba mandiyenze. So kunesizathu ke soba mandiyenze le program. If kukuthi umntu ufilisha into yoba akuyo yakhe le program okanye uzawuqhubeka abe judgmental bethunana umntu makazithi gate because kufuneka kuthethiwe ngoku sinengxaki emhlabeni sidinga uthetha. Sithuliswe kakhulu sikhula sithuliswe kakhulu emabandleni sithuliswe kakhulu emisebenzini. Nanku umntu wandi uthi ndiphuma kuYouTube phofu ndikukhangela. Hayi Wandi undifumene ndikweli cala Wandi askisi ndicima ndibhalile phaa kulaa poster yam ukuthi ndizabe ndikuTikTok ndiyaxolisa usifumene ke kodwa. So ndithi ke so sithuliswe kakhulu to a point yoba zonakala izinto kufika ixesha ke ngoku loba makeke kuthethwe ngezi zinto kuthiwane xa kunjena right.
Ndinguloko ngokundithi kuni ndingene kwababa ubutyobo ndazibona ndikubo nobhuti mayeza endifilisha into yoba if abantu abasindisiweyo abandandikunye nabo at the time babeme kunye nam ngendingazange ndazibona ndibethakala ndiyongena koobhuti mayeza, yes, if iifemeli zethu, ngoba sinenye ingxaki again, iifemeli zethu ezifuna ukuthatha kuphela azifuni ukuncedisa nganto, ziyathatha umsebenzi wazo, ziyamkela zikuxhwitha, uzibone ufana nalaa nkukhu kwakuthiwa ngumqhagi. Njengoba ndandikhule ekhaya nditshilo kwakunemfuyo phaa ekhaya, uzibone ungumqhagi uxhwithwa yifemeli yakho, ingakuxhwithanga nje iyakuthakatha ecaleni, abantu ebekufanele uba baluncedo, right? So zizinto ekufuneka ke ngoku sibe ngathi siyanyathela kuzo. Ixesha lokudlala liphelile, kufuneka kuthethiwe, kufuneka kulungiswe izinto. Ndiyadlula ke ngoku ndizawuphinda ke ngoku ndizayishiya apha le nto ndithetha ngayo yalaa moto yabhabhayo, abe uDr Mbokazi ebendibonishile kuqala, yabhabha nyhani ke imoto, and abuya ndiphace ekapa ndisonga izandla. So proven into awayeyithetha into yoba abantu abadala bathi awubuleli bazawuxutha kwa ezo moto. Yintoni ke ngoku ukubizwa kaloo nto? Uphi ke ngoku uThixo ngelaa xesha? I think zezinye ke ngoku izinto ezibuye zindikhalise xa ndicinga ngento yoba izinto endithe go through kuzo, uThixo kanti besenza njani? Abantu abasindisiweyo endihambe nabo kule ndlela inde bebesenza njani, bekutheni, ukuze ndizibone ndigaxeleka kwezi zinto. Ngoba ingxaki kunzima ukuhlala phantsi, nditsho nabefundisi, uhlale nabo uthethe nabo ukuthi hey, this is the situation, because okokuqala amehlo avela bengaka kuqonda uba hayibo ufike njani usindisiwe kwizinto ezinjena, ezifu uzibizele ingxaki esidila nazo emhlabeni. So zizinto ezifuna ukulungiswa ezi ndithetha ngazo namhlanje, right? Siyadlula kwakhona sijike sibuyele back eCape Town. So nizawuhamba nam nina nithi chu. Sifikile back ke eCape Town, ndithi ke uMr Njokweni ke nduthe indlu le mandiyiyeke kanjalo, akavuma ukuyithengisa. Again ke ndiphakamisa uThixo apho, ngoba ukumkhalela kwam uThixo ndathi xa ziphela izinto zam, indlu yam Thixo, okwendlu yam. Yes, so ngoku ndidibana nomntu othi kum, ungawari, indlu ayizothengiswa le ndlu. Ngomntu othengisa izindlu phofu, ebenganyanzelekanga uba andenzele loo nceba. Nalapho ndambona uThixo endisebenzela. Ndidlule apho, indlu ke kwacabanyana ayizothengiswa. Ndabuyela back ke eJoburg sendiyolanda impahla zam, ndabuya ndazohlala eCape Town. Mayindi ke ngoku xa ndifika eCape Town andinakwa furniture. Indlu ngu-house to no, at the time kwakungengo-house to let konje. Kwakukhona umuntu owayehlala phaa endlini erenta. Aba bantu ndithetha ngabo babendidelela nje kwabona ngoba ndandimncinci. Bahlala endlini yam bangayibhatali irenti, kufuneka mna ndintante ndikhangelane nerenti, ndithi ndiqakwezi zaseJoburg ngomaDurban ziCape Town. Abantu izinto ezibuhlungu abazenza ebantwini, umntu ahlala endlini yomntu arelax, aphole ngale yokucinga, angayibhatali irenti, angamcingeli uba inoba next person wenza njani yena. So abantu basemhlabeni nje banabo ubu-selfish obuthile. So I went through all of that. So mna ke ngoku ndinichazele mos uba mna ndinobukhwenkwe obuthile. Ebukhwenkweni bam ke into endayenzayo, ndaya phaa kulaa ndlu ndayomkhupha ngenkani laa mntu. Mayindi ke yifemeli, ngumyeni nomfazi nabantwana bakhe. Ndithe mna ndandikhule nee-boys, ndiyayenza into ngendlela erayithi, if ayenzeki ngendlela erayithi, I guess ke ifuna amandla ke ngoku. So ndaya ke ndinjalo kulaa ndlu ke ndabacela abantu mabaphume, abafuna uphuma abantu endlini yam, phofu abayibhatali irenti bahleli. Ngelaa xesha ndiphangila, ndisistudent, ndixakene neemeko, ii-bills ziyanditsala left and right. Ndinixelele mos ngokuba ngoku ndandiphangela, ndandidla ngayohlala kwi-ATM mna ndilinde isalari yam iphume, ndiyibambe iphuma kwenze uba ndikwazi uphinda ndisurvive. So ngelaa xesha ke ngoku andisenayo nenjani imali because ndisistudent, ndisenza le social worker ndiyiyo namhlanje. Ngala 2013 ke mos ngoku. So njengoba ndisenza i-social worker yakhona, andinayo imali guys, but isimanga awuzange waphela umthombo wemali, oko ba ke ndisurvive for la moment. Abantu ke abahambe nam endleleni soze ndibalibale ke again, abantu abanjengoWandi, oTracy, oDoloretta, oFaith, uViyokazi Skapu. Yazi ngoku bendibalisa esi story sakabhuti mayeza, ndikhohlwe inyawo uba she was part of it. Wayedla ngokuhlala nami ebusuku bonke siqusha le nto yalo bhuti mayeza uba konje soyenza njani ke le nto, ndizawuphuma njani kule nto. uSkapu wayekhona ke guys, naye ndiyambulela kakhulu ngoba yiphathi yobomi bam. She used to cry with me, she used to pray with me. Abefundisi ndiyayazi ndoba especially uMeza, umama uThetha notata uThetha, umama uMiselo notata uMiselo, uMambhele, ndiyayazi uba ifu ndandibaxelele babeza kuma nam, but again zange ndibaxelele ngoba ndandoyika ukujajwa.
cause kaloku uba ndigqibele ndiyintombazana ebesindiswe umfazi osindiswe ngoku ndifike njani emakhwenkweni, ngoku ndifike njani ebantwini abasebenzisa amayeza. So kwakukuninzi guys. So kwakufuneka ke ngoku ndilixoxe ibali lam nabantu aba kule age yam abazazi-understanda ezi zinto zezwe. Ndithe mna ndayithatha ke ndafika phaa kule ndlu lena aba bantu bangafuni uphuma. Ndim ke ngoku lo uthutha impahla zabo ndiyozibeka estratweni ukuze ndibe ndiyakwazi ungena kwam. Baphuma ke ngenkani ngelo langa because umthetho wethu mose wase-South Africa uwodwa uyasifeyila. Uzawuxelelwa into yoba unikeza inotice umntu endlini yakho, phofu uyaphela wena ngamatyala. I've done all of that. Ndayibhala ndamcela laa mntu makaphume kwam. Akaphuma umntu, ndazibhala kucaba ndizawuquqa ekhoti. Inyanga nenyanga iyahamba yona imanga, funeka imali apha esidudwini. So kwafuneka ke ndize namandla ukuze umuntu aphume endlini yam. Ndayenza naleyo. Waphuma ke umntu endlini yam ngolo hlobo. Xa ephuma umntu endlini yam, nantsi indlu empty, andinalo necephe. Ndinale suitcase ndisuka nayo phaa eJoburg ndisindayo. Ndiphelele phaa kuyo. Aba bantu ke kwacaba kuyashiyeka enye ibhedi yabo. Ndinixelela into yoba ndingulowo mna ndandilala kuloo bhedi yabo. Ndandithi xa ndingenayo indamkele laa bhedi ithi yayingathi sisikhephe kanje ungene bethe phakathi. Into ebalulekileyo umntu wayekwazi uba akhalale okomzuzwana. Into endiyenzileyo ke guys, xa ndifika kule ndlu yam ndayishiyayo ngoko ndandina-21 years, ndifika laa ndlu lo mntu uhlala apha ufake ii-cross ezimnyama phezu kwefestile nefestile, ufake ii-cross eminyangweni nemnyango. Ngela xesha ndingulo usene-attitude kakhulu kwezi zinto and unale nto yokuthi ndizazenza ngokwam zonke ezi zinto. So mna ndiye ndafika ke phana ndathatha amanzi ndakuruta laa nto phaa iphezu kwefestile, laa crosses zimnyama ziphezu kwefestile zam neminyango zam, ndazikuruta. Guys, umthakathi ndithe kuni, umthakathi uyaphila yithani nkqwa. Umntu njema engabhatali irenti ngoba endibona engindingaka wayezixeba indlu izawuwela kuye. Uba kanjani indlu yebondi ube nethemba loba izawuwela kuwe andazi. Ndixela ngokukhohlakala kwabantu basemhlabeni. So lo mntu wasemhlabeni ke ngoku ufake amayeza apha endlini yam. Mna ndingulo ufika uklina la mayeza ndingabe ndicinga enye into yoba kuzawuphinda kuthweni na. Ndawaklina amayeza. Obo busuku bangaloo mini ndandingadumbanga iingalo nezandla. Bethunana ubugqwirha ndithe bukhona. Ndandidumba izandla ke neengalo yiloo mayeza walo mntu caba ndiwaphethe apho. Again I had to go back to God into yoba Nkosi kodwa Nkosi yam kude kube nini. I prayed ke again guys. I prayed, yazi nje I prayed. I remember ndandifonela uSkapo ngobo busuku novuvu abesekhona, uvuvu esaphila, ndibachazela isituation endiphantsi kwayo yala mayeza walo mntu andidumbisileyo. Ndalala ke ubusuku bangaloo mini. Kusathulekile ke ngobhuti mayeza okomzuzwana. Ethubeni ke ngoku njema ndabuya ndavuka ndarayithi zarayithi izandla zam. Kwehla ukudumba oku ndandinako because ke we were praying kwakhona ke singadlali sizithandazela. Sidlule ke apho into enye eyenzekileyo. Lihambe ixesha. Ndihlala kule ndlu. Ndaye ndizithenga ke izinto one by one. Ndithe mna mos imali ayindinqabeli kuphela. I-donations again zazingena left and right. Ndaye ndithenga waye umzi uba ngathi uye uba ngumzi. Kwakhona ndiyakhumbula amacephe endandiwathengile ayemabini kuphela. So ndibuyela again kwaba bathi xa bendibona namhlanje bacinga uba izinto ziwengetray emazulwini. Akho kwanto ewengetray, ndifukuzile. Ndifuna niyiqonde le nto uba ndifukuzile. Umona wona umntu makawugcine kuye, makawugcine nje umona umntu kuye. Yes. So ndanalo amacephe wamabini. Ndiyakhumbula ke ibhedi ndafumana nebhedi ke ndayikhupha laa bhedi yalaa mntu. Bethunana ndithe ndisalele ke ngelinye ilanga apha kule ndlu ndilele kuyo. Yindlu yam phofu le ndithetha ngayo. Kukhona into ezigushuzayo mani kule ndlu. Mind ndihlala ndedwa ke. Kunezinto ezigushuzayo apha. Ndizi-understand zintoni ezi zinto zigushuzayo apha. Ndiqhubeke ndithandaze mind ndingumntana esikolo kuyo yonke ezi zinto zindehlelayo. Andisebenzi at that time. Umsebenzi ndawushiye eDurban ngenxa kabhuti mayeza. Ndisajonge ezi zinto zigushuzayo kule ndlu. Nanko ubhuti mayeza ephinda ebuya. Ubhuti mayeza xa ephinda ebuya ubuya endifonela andithi ubhuti mayeza walantuza into inamba yakhe ndayibloka. So xa ba ubhuti mayeza ke wahamba othenga enye inamba. Yabana le ndoda zange yaphela amandla. Ingathi nje
ndikhalela ukumbona umuntu ongapheli imandi esenza into enengqondo, hayi laa nto wayeyenza laa bhuti Mayeza. But ke anyway ubhuti Mayeza ke xa ndithi ndiyayiphendula le call, nkosi yam isengulo mfana umnye, sisibetho esi. Ubhuti Mayeza ke ngoku xa efowunayo uthi kum, ndiyakwazi uba uphi, ndiyacela ungayidrophi ifowuni because xa bendifuna uza kule ndawo kuyo ngekudala ndifikile. Yho, ndaqonda hayi ke uyabona ke ngoku ndiyalingwa futhi uyabuya lo bhuti Mayeza futhi ndisaxa kwezi zinto ezigushuza kule ndlela ndingazaziyo uba zintoni. Nanku uDr Buley uthi umntu if efuna ukusebenzisa amayeza uwasebenzisa kwakhe babe rongo kakhulu futhi bangamagqwirha. Ndabubona ubugqwirha ke Dr Buley kwakhona ndisuka kobunye ubugqwirha eDurban ndizodibana nobunye ubugqwirha kwam, kanti ndizawuhlala phi mna ndibe nepeace ndikhe ndiphumle ebugqwirheni. Right, into eyenzekileyo ke phaa ndithi Sergeant Osolo njengoba ndithi lo Mayezeni andifowunele abethi ndiyakwazi uba uphi, xa ndifuna bendingaza ndize apha kwakho but ndifuna ukuxelela into yoba andisalwanga nawe. Uyayiva ke ngoba funeka ibe ndim lo ingathi khona into endandirongo kuyo. Uthi ke ubhuti Mayeza andilwanga nawe, ndiyafuna qha sihlale phantsi sithethe. Kuthethwa ntoni na guys? Ngumntu otheni lo ungandincamiyo? Inoba kwakusekungoku sekudlule into phaa kunyaka mos ngoku close to unyaka. So ubhuti Mayeza ke ngoku into ayenzileyo abe athe suka apho abe ndisendela iifoto zam endandisanda kuzifota recently phaa eCape Town. Ndaqonda hayi ke kushubile, ndimkile ke ngoku nakulaa Durban uDr Mbokazi ndizamchola phi for uba alwe nam ke ngoku le into. Ekunye again endingafuna ukukushiya, ufika kwam eCape Town kulaa nkonzo ndandimke ndikhonza kuyo before ndimke eKapa. Uthini ungalibiza igama lomntu owakwenza kakubi, biza igama lomntu okuncedileyo kuphela. No, ndifuna usigqibezela esi story mama, sendiyagqibezela, ndiyafuna nje ukusivala, ndiye kusivaleni ngolu hlobo. So ubhuti Mayeza ke into awayenzayo walantuza wandithumelela ezi foto. Iifoto zam zabe zazi-recent at the time ndizithathe phaa eCape Town. Ndaqonda hayi ke yenye le. So ndiyaphinda ndiyabuyela ndithi andikhonzi ke ngoku phana kulaa Cape Town ngoba ndoyika ntoni ukujajwa. Because kaloku enkonzweni ndemka ndingumntana oserious ngobomi, oserious ngenkonzo. Ngoku ndibuya ndinengxaki ezingaka, ngubani ozawundi-understanda, ngubani ozawufuna ukumamelana nezi zinto ndizichazayo zinga-understandekiyo. Sorry. So kwakunyanzelekile ke ngoba ndizipixele emthandazweni, ayikho into endizawuyenza. Everyday ndilala ndinexhala uba ubhuti Mayeza angathi gqi apha xa kucaba unazo neefoto zam. Kwanyanzeleka ke ndimbhlokhe ndimdeactivate uFacebook wam waloo minyaka, ndawudeactivate. Kwanyanzeleka nditsho nditshintshe namagama bethunana nesenimi ndibe ngoYoli Nokhwe. Inokhwe yifani yasekhaya ke, anyway yifani kamamam. So senje uba ukuhlukunyezwa ngumntu wasemhlabeni, indlela abantu abahlukumezana ngayo emhlabeni, ungcungcuthekiswa ngomnye umntu wasemhlabeni. Siyiphilile ke loo mpilo, akho nto. So umfana ke lo into ayenzileyo wathe suka apho xa ibona uba andisijayiveli esi siginci sakhe, labe liyahamba ixesha, uphinde wabuya ethubeni. Kwathi cwaka waphinda wabuya ethubeni. Xa ebuya ethubeni ubhuti Mayeza ubuya ke ngoku esithi ndicela undifundise iBhayibhile. Niyayikhumbula laa Bhayibhile ndithi mna ndamthengela iBhayibhile ngebirthday yakhe, ndathi ngelinye ilanga uzayidinga le Bhayibhile lo. Wayithatha wayipukupela phaa kudemotweni. Ngoku ubuya efuna ufundiswa iBhayibhile. Ndabe ndithi ke mamela ke mntana enkosi, mna andinguye umfundisi. Ubufuna ukufundiswa iBhayibhile uzawuhamba uye phaa enkonzweni ke bakufundise iBhayibhile. Ndingancedisa ke phaa naphaa. Iitshomi zam ke again zazingamageza apho uba ithini le nto yakho, utheni ungambhlokhi lo mntu zisuke umphendulela ntoni in the first place. Again ke ngoku mna intsindiso isandibambile uku-understand izwi likaThixo nokuthi nje kufanele sixolelene emhlabeni, but ke after umxolele umntu ke abe phaa kude kunawe because kwakungasekho nto enayophinda yenziwe. Ndamxolela ke lo mfana ke ibali lakhe laphela kumzuzwana ngoba ndamthumela enkonzweni uba makaye enkonzweni baya umfundisa abefundisi ngoba ndingengumfundisi mna. Kwakhe kwaphinda kwathi cwaka ke kwakhona. Ndabe ndiyaphoncuka ke kubhuti Mayeza ke ngolo hlobo. Kwahlala ke kwaqhubeka ke. Buyela back ke ngokwezinto bezigushuza kwam, ndimane ndilala kule ndlu zezinto zigushuza endingazi-understandiyo. Kukhona ke ngoku uSpesh, may her soul rest in peace. uSpesh usister kaVuvu abamaziyo. uSpesh ke wayegula at the time enezinto angazi-understandiyo naye, so caba wathathwa ke ngumntu othile wamsa kwiprofethi ethile yaseMantla.
siye sidibene nezinto emhlabeni bethunana. Ukusuka kwakhe ke uSiphetshi kule prophet, iProphet leyo yazikhupha ke nyani izinto caba zazimtsheqa isisu ke engathi ngumuntu ozawufa ngoku. uSiphetshi ke ngoku, knowing my situation yoba ndingulo unezinto eziphithizelayo apha endlini yam, uSiphetshi walantuza wabe ndicenga kuba hayi mandizokuzisela umuntu azokucheckela ezi zinto, ndabe ndithi hayi andifune kwamntu endlini yam. Wakhe wandiyeka ke uSiphetshi komzuzwana, ndamane ndithandaza, zimane ziyenze izinto, zimane zithule. The sisuka apho kwacaba ndiyahlulakala mpela ukuqhubeka ndihlale kule ndlu, mandivele ndiphume apha kule ndlu ndizithengele ibhangalo ndihlale eBack. Uyabona ke ngokuba impilo indenza ntoni, indibuyisela back kwela bhangalo ndandithe Thixo awukwazi kaloku undenza kanjena. Ndizibone ndihlale emabhangalweni kuye kwathini, ndinendlu phofu kuba ndinandlu. So into endayenzayo ke kwafuneka ndilithenge ibhangalo ndifake umuntu endlini arent. Warenta ke umuntu, hayi bethunana yandilandela into, abantu abavanto endlini bona le inkulu, nansi into isiza apha kuleli bhangalo ndihlala kulo. Yo, yabona ke apho ke uyaqonda kusebhangalweni apha yondlu lena, so la mgrugruzo yayiwenza pha yayiba ngathi ingconwanyana apha apha endlini kwindlu, because indlu isanyentiwe mos. Ngoku ndihlala ebhangalweni, ibhangalo alisanyentwanga, iyagushuza le nto bethunana, ye ubugqwirha bethunana. Iyagushuza le nto, ndixakene nento, ndiyathandaza, ziyabuya nje, ziyabuya left and right. So kwacaba yeyi mandiyithathe i-offer kaSiphetshi ke yomuntu ebethe uProfethi athe uzawuza naye azotshekha ke le ngxaki. Xa efika ke uProfethi wakhona wafika wabona wathi kukhona iibhotile ezifakiweyo apha kule yadi yam zamayeza. Ndinixelela ngobugqwirha, iibhotile ezifakiwe kule yadi. So i-explanation ke yalaa mntu yayikuthi the person ebehlala phaa endlini lo ngulo beplana into yoba uzawundidudula ndingaze ndiphinde ndibuye ayithathe ke indlu ibe yeyakhe. Andiyazi ukuba ke yayizaba possible kanjani na indlu yebhondi ivele iphelele kuye ke. So wawakhupha ke lo tata lamayeza, ndiwajongile, wawakhupha ewanyula iibhotile ngeebhotile apha eyadini yam. Ekufumaniseka into yoba ke part of ezo zinto zazihamba ke mhlawumbi yayiphathi yalo mayeza, andazi bethunana. Into eyenzeka ke ethubeni, after ekhuphe ezi zinto lo tata uProfethi athi ke uzawuphinda abuye, because ufuneka akhuphe le into isendlini. Ndabe ndiqonda uba uyabona ke ngoku, uyabona xa kusenzeka izinto and uzibona ngamehlo uba ziyenzeka, because ndithe mna ndandisokolisa kakhulu ndingazi-understand into zeProfethi nokuchazwa zonke ezaa zinto ubuchazwa zeProfethi. But ke uyabona xa kukhona i-proof, that's the only time ndandikholelwa khona. Laa Profethi leya wandenza sure ke yena kuba mandibone. Lo Prophet ndithe ngabaprofethi basemandla, into abayenzayo ke lo Prophet uzile ke ngoku apha endlini yam, athi uzokhupha ke le nto azayikhupha le nto ihamba apha kule ndlu yam indiphazamisayo. uSkapu ke Vuyokazi, uSkapu uyalazi eli bali ndithetha ngalo, andimazi noba ukhona na apha ke angqinelane nale nto endiyichazayo. So ndithe afike lo mntu ndibe ndiqonda uba andizamthi nca, ndifuna uba lapha ecangukwakhe xa yekhupha le nto. Bethuna into yakhutshwa phana ke wagumba pha lo mntu apha emnyango. Xa egumba wakhupha into engathi bumntu, engathi bukuntaka, eyayinomlomo, jongana isandla sam, yayinomlomo omde, masithi kumhlaba lo engquba kanje, inomlenze oyi-1 othe sa okanje. Alright, ndicima yenye icomment entsha. So kukhutshwa le nto endlini yam. Yintoni bethunana lena? Xa iphuma ke ngoku le nto ikhutshwa, le nto inee-beads ecaleni, ihamba nazo nee-beads. Ndazizonda laa mini beads, ii-beads ndazoyika, ndayika kwanto nee-beads, ndandihanjelwa ngumzimba ukubona kwam ezo zinto zazikhutshwa phaa. Laa ntaka yayikhutshwa phaa kulaa ndlu ayontaka, yinto ebukumntu bukuntaka, inendlela efani nje inxityiswa ii-beads. Akunamsebenzi ke wemka ke lo tata lowo. Xa emkayo ke lo tata, abuye lo tata andifune i-10,000. Yebethuna i-10,000 ndizawufika njani kuyo ndingaphangeli, ndingumntana wesikolo? Ngela xesha le moto ndithe yakulo bhuti mayeza yawayo ikhamisile apha ecangukwendlu, andinayo imali le yokuyilungisa, ikhamisile apha ecangukwendlu nayo. So ngoku kufunwa u-10,000. Andiyazi ke noba naye lo tata wayebona umntana ongithingithingi ongazi-understand izinto, eqonda uba nantsi nendlu, nantsi nemoto uzawuthengisa iphume i-10,000. Ndisekule situation ke ngelinye ilanga ke ndihambe
ndihamba no Mr Njokweni. Kuthi because kwakusefumaniseka into yoba ke siye sancokola ke ethubeni xa sifumanisa into yoba uphuma kule meko bendithetha ngayo yabefundisi abaye beqa ngenxa yoba bajajwa emabandleni wabo, and when they were going through ezabo izinto as abefundisi kwakungekho mntu wokuma naye, kwafuneka eqe. So kwi-conversation yethu kwafumaniseka into yoba ke uThixo lo siyazana naye sobabini. Yes, to a point yoba ke ndambuza into yoba akho bandla alaziyo khe sikhangele ibandla elisingazange siye kulo sikhonzeni khona okungcono. Yayibona i-effort engaka kuze kufuneka kuyokhangelwa amabandla amatsha ngoba sibaleka ukujajwa ezinkonzweni. Fine. Ndithetha nani nje ke xa ndisirapha quickly esakhe story, waphela ekhonza kulaa nkonzo sasiye kuyo waqala phansi ibandla lakhe. So uThixo ke kwakhona wavela uThixo ewenza umsebenzi wakhe. So ukududulwa kwami ke pha kula Durban ndidudulelwa istory sakabhuti Mayeza. Kwakufuneka ndiyosindisa umphefumlo womfundisi owile ngenxa yebandla okanye yabantu basenkonzweni. Nanko omnye umuntu esithi abanye ke beza nazo ngokwabo abathume ungaboni xa eyikhupha kuwe athi uyigrumbile. Nalo ndiza kulo elibalo olithethayo ndikuxelele njengoba nditsho ndithi mna ndandithe qwa ndifuna ukuqiniseka uba le nto ikhutshwa apha, le nto ikhutshwa kule ndlu yam akayizanga nayo nalo mntu, but ndandimbonile grumba ndilapha phambi kwakhe. Wazothi ke ngoku ngexesha kumba mandime emva kwakhe because le nto inobungozi. Yayingatswini into bethunana, ingatswini into isenza isijuyile endingazange ndasiva emhlabeni wam. Ndaba-traumatized ixesha elide nje sisikhalo salaa nto, including ii-beats. Nalo ke unyanisile le nto uyithethayo, ndiza kulo ke ngokwelibali uba kwenzeka ntoni phaa. So lo tata njengoba efuna le mali ayifunayo ke ngoku imali andinayo, ndingumntana esikolo. Ecaleni ndidiniwe zezi zinto zindehlelayo ndingazi-understandiyo nam. Andinayo i-10,000 ndizoyichola kwabani, ndifonela abantu ndihambe ndiboleke imali andifumane kwamali. Phofu xa ndiyifumana imali ndizayibhatala ngantoni i-10,000 ndiyi-10,000 okwam at that time. Ndithe ndisuka apho njengoba ndithi ke uMr Njokweni ke waphela ekhonza siyekela abandla. So ngelinye ilanga kuthi gqi enye itshomi yakhe ndikakambalisele esi story sindehlelayo apha, ndiyagcuma ndikhayelana nalo 10,000 ndingabanza umchola phi. So kuthi gqi ke kuthi gqi itshomi ka Mr Njokweni caba nayo i-prophet. Ndaqonda hayijonga into nam nabaprofethi ndifumanekile nje straight. Again ndithathi mna le yam i-position yobuprofethi ndandingekafuni nokuyibona, ndisithi Thixo soze undenze loo nto, ndimncinci gqithi for ezi zinto andizi. So ndimsokolisile ke uThixo kakhulu, andifuni ukuxoka, ndimsokolisile ndingayifuni i-calling yam ngoba ndandiqonda hayi ndimncinci, ezi zinto zifana abantu abadala. So ecaleni njengoba nditsho ndithi it's either ndijikelezwa ndiphakathi kwabefundisi or ndiphakathi kwe-prophets. Ke ngoku into evele yalandela ke ngoku phaa uThixo uyayifuna le nto ayifunayo apha kum wabeyifuna. So ndakwadibana nalo prophet ke abuze ke lo prophet ke out of the blue uba yentombi lo mntu ebephana kwakho amdescribe. Wayemdekela mntu ngendlela esisimanga guys, iyabona icango wayengakwazi ukungena ecangweni, wayefuneka egobile xa izawungena ecangweni. So lo prophet uze uhamba uyitshomi kaMr Njokweni abebuza into yani njena, hayibo lo muntu ebeze kwakho ufuna ukhuphe something azange ayibone uba yayintoni exactly. Watsho uba umoya wakhe uyayibona yonke le nto uba ukhuphe something phaa kwam, uthe ukhuphe something but uze nayo. Yeyi yiva ke ngoku uyaqonda uba ndinguthingi ngoku ongazazi noba mandikholelwe eyiphi, because kaloku bendikhona ngexesha ikhutshwayo le nto ndiyibonile. Ngoku xa ndisaqala ungathi ndiyayikholelwa le nto ke ngoku ndiyibonileyo ngapha ecaleni lenye iprofethi ngapha ithi no, ayikho into enjalo, laa mntu uze nazo ezi zinto zakhe. Bethunana siyangena ekulingweni, eze nazo nje ezi zinto zakhe, usebenza imali lo mntu. Wayize ade athi lo mntu uyabona ke ngoku ngela xesha kucaba ndide ndiyifumana imali lo 10,000 ndimbolekayo left and right. Athi lo mntu into azawuyenza uzawufonela kowabo apha suka khona ezweni lakhe athi mabathengise inkomo. Uyaqonda uba uyandibhanqa, wenza ngathi ufuna uncedana nam kanti akancedani kwanam. Uzawuthengisa inkomo kowabo, then mna xa sendinemali iphelele ndibuye ndimbhatale. Izinto esingena kuzo guys ngenxa yaka-next person, because sizingena ezintweni ngenxa ka-next person. So into eyenzekileyo ke phaa nalo, so urayithi ke laa nto iyakhutshwa ngulaa mntu phaa wayengakhuphanga kwanto, weze nayo intaka yakhe mntakabawo engumntu, intaka mntu eyoyikekayo. Akunamsebenzi ke abesendihoya, abesethi ke lo prophet uyitshomi yakalo Mr Njokweni,
Mntanam ndiyakucela ungakulinge ukhuphe imali, ayikho into njena awuzoyibhatala mali apha. Ndiyakuchazela lo mntu lona uthwele laa mntu and uze nayo ngokwakhe le nto yakhe kwakho. Hayi ke ndinguloo Domi, ndiyathandaza. uThixo uthule at the time guys, uthule uThixo, ndithetha ndedwa. Yazi nje ifowuni ikhala epalini and ndisuka kuyo loo meko yokuthetha ndedwa. uSkapu ke njengoba nditsho uyalazi elibali lonke liphelele. UngengoSkapu yedwa, kukhona uMilly Makhawula. uMilly Makhawula ndandidibene naye ke, kukhona elinye ibandla sake sahamba sayozama kulo sobabini, because ngomnye naye ndadibana naye kanti ubethekile naye apha ezinkonzweni, ubethekile nasemtshatweni. So naye uyaphunguza, ufana nam, ukhangela indawo azawufumana kuyo ikhaya. Uyayiva le nto, izinto esidila nazo guys, ngenxa yokunqaba kwabantu ekufanele uba banceda abanye abantu emhlabeni kaThixo. So uMilly ke ngeli xesha kwenzeke yonke le nto, njengoba ndidibene kwenye inkonzo ebiphaa yesireferi esakhe saye kuyo sadibana same day, kwaku-around Easter kanje. Kuloo nyaka I think kwakungo-2013 mos, 2013 lowo. So xa uMilly abe ndimchazele esi story senzeke phaa kwam nalo profethi lo wesibini, sorry, ungumngani wakaMr Njokweni othe awuzobhatala mali, ayikho le nto, uyayibhatala uzaba right. So uMr Njokweni ke naye, not Mr Njokweni, umngani wakhe naye at the time wabuya nale nto again yabantu abadala. Abantu abadala bayandijikeleza bafuna le bayifunayo, ndabe ndiqonda uba wow, kwakhona Thixo iyavela le nto yabantu abadala, yinto endizoyithini lena. And niyandiva uba ndithi andizi-understand ezi zinto zabantu abadala. Ecaleni andizi-understand into zamasiko because andikhulelanga kuwo, kwasekhaya amasiko akwenziwa. So ndandikhule kungenziwa amasiko, ndikuloo situation ke ngoku yokuba nguntingi and uThixo ngelaa xesha wayethule ethe cwaka. uMilly athi ke ngoku kum, Messi, into eza kwenzeka ndichazele apha. So xa wenze i-research yakhe ke uMilly, kukhona umntu amaziyo weli lizwe lalo mntu abecaba wayebalisa le nto yena echaza into yoba into eyoyikekayo ekhutshwe kwaMessi. Kanti uncedile, yazi uba iyanceda uba uthethe ngezinto, because that's the only time you can learn izinto ezenzekayo emhlabeni. So xa efumanisa uMilly uba kwenzeka ntoni abe sethetha nalo mntu athetha naye wela lizwe, because babehlala kwindlu eyi-1 beshera indlu. Athi laa mntu wayehlala noMilly, no, uyayazi into eza kwenzeka apha kuMessi, njengoba laa mntu ezile wazokhupha laa nto ayikhuphayo, kuzowulandela ke ngoku iinyoka. Bethunana, ndiphumla nini ebugqorheni? Iinyoka zizawuthini ke ngoku iinyoka zona? Yebethuna. Ndanicima ke uMilly uyajoka. Inoba kwaphela 2 days to 3 days guys. Ndihleli ngobusuku obuthile ndikwikholi, sorry bendicima kukhona into comment engenayo phaa. Ndihleli kwikholi noVuyokazi Skapo, siyazixoxela nje ngobomi. Xa ndithi njengoba ndihleli kule hoki yam nje, abantu bathe zava phakathi kwi-main house. Ndinendlu kodwa ndihlala ebhangalweni eBhek, ukuzama nje uba indlu yam mayingathathwa. Ndisuka kwezo meko guys, nantsi indlu yam phambili ndiyayibona. Ngelaa xesha andinayo indawo le, akukho itoilet phaa phandle, kwakufuneka ndikhangele ndenze icebo. Abantu endlini abafuni ndingene okoba ndisebenzise itoilet. Ndisuka kuzo ezo zinto guys, ezo ntlungu. uThixo ngelaa xesha uthule uthe cwaka. Ndithi ke ndisakule conversation noVuyokazi, nantsi inyoka eyelo ihamba phaa. Xa ndithi moyo ingcwele sifike njani apha? Le nyoka, ezi nyoka bekuthiwe zizawuthi gqinda, sayihleka sacima yijoke. Nantsi inyoka ndiyayibona nyhani apha endlini. Ndiyakhumbula ke ndithe kuni mos mna ndikhule ndizithanda izinto, ndandisuke kwenza amazipho. I still remember amazipho ekhaya elitsha. Caba ke ndifakwe la mazipho ayala plastic, kwakukudala mos ngotya, so bandibhanqile bandifake namazipho angacacanga phaa. So nako ke ngoku ndisithi kuSkapu, you know what, andizobiza abantu, andizokhala, ndikwefinishi kukhala, ndizayihoya ngokwam le nyoka. Ndathatha umlilo, ndathatha ityiwa guys, ndagalela ayapitshoza inyoka. Ndathatha ilento umlilo ndayilayitela ngokwam. Ndabe ndithi ndizayibulalela apha kwam, andifuni ubiphuma emnyango. Ndaxolela utshisa ikhaphethi yam, ndatshelwa nangaloo mazipho 10 cents endandiwafakile. Ndinixelela ngobomi, ichaziwe le nto endiyenzeka. Kuthiwani xa kunje? Umthandazo wasimanga siyathandaza but ayaphela amandla emthandazweni. Kuthiwani xa kunje? Zizinto endidlule kuzo ke guys ezo mna. Masidlule ke apho. So waphela ke ngoku lo tata, after ndiyibulelela nyoka zange kuphinde kuthi gqi enye ke.
lo tata ke ngokundifakela ipressure emva kwenye into yoba amasipay ndabe ndithi jonga tata senditshintshe iminds andisafuni kwaloo nto yakho ukubuza ukhupha izinto ezinjanjani kwam yiyeke net so ndazange ndimkrobelise into yoba ndi-aware into yoba uze nayo laa nto yakhe yakuphuma phaa kwam. But ke ngoku umbuzo endisenawo even today, yintoni laa nto yayihamba phaa kwam, because yayihamba ndingakwazi ulala guys, kusemnyango igushuza into ihamba apha endlini. Yayihamba, but after kukhutshwe laa nto yathi cwaka umzuzwana yaphinda yabuya laa nto. Until today andizange ndiyazi uba yinto leyo. Ukhona umntu onolwazi uba into yoba yayintoni laa nto yayihamba phaa kwam? Ndinemibuzo until today endingakwazi ukuziphendula yona, endirhalela into yoba khe ndifumane iimpendulo, because yeyi ndizifumene izinto emhlabeni guys, ndizifumene izinto emhlabeni ndingazazi noba kutheni mna ndingena kwizinto ezinjena, kutheni. Masidlule ke apho. So esilandelayo ke istori banixesha, nkosi yam, selizawuphela ixesha, lizawuphela ixesha, okanye mandivele ndiyeke ngolu hlobo namhlanje. Sizawubuya ndingene kwesinye istori esilandelayo. Zininzi ezi zinto zam kufuneka ndithethe ngazo. Ndine-8 minutes kuphela iphele i-hour. Mandivele ndiqonde kwii-questions. Bendinee-questions endinazo ndifuna ubuza abantu abakholwayo bandiphendule apha. Nantso ke ifowuni indenzela ezibukwayo ayifuna ukuvuleka. Right. Ecaleni ke kule nto sithetha ngayo yabantu abakholwayo okanye abasindisiweyo ababhizi bahlelela ukujaja abanye, ndiyafuna le vesi ndiyifake phaa, nkosi yam, le vesi ndiyifake apha kule poster. Ndifuna ke sithethe ngayo. Yimani ke ngoku ifowuni yam indenzela ezibukwayo nayo ngoku. Ndinikeni iminute ndiza kuba nani nje. Ndifuna uunderstanda guys, because kukhona ezinye as much as uba ndikwispace esirayithi ukufa ngoku, yazi ndikwispace esirayithi, izinto zandiyeka zaphola, but ndisenemibuzo izinto endisafuna ukuzi-understanda uba kwakusenzeka ntoni apha. But as much as uba ecaleni ke ezinye izinto ndiyabona uba uThixo wayendisaphi, wayendiphushela into yoba ze ndikwazi namhlanje uba ndiyime ndikwazi uba phambi kwenu ndithethe ngolu hlobo nani, because if ndandingazange ndingene ezintweni ngeningekho phambi kwam right now ndithetha nani. Ndisezawubuya ke ndinibalisele ngestori sam sokuhlatywa kula Cape Town. But andizosithetha namhlanje because ixesha lesincedisi liyaphela. Masithetheni ngale iphathi. uMatthew chapter 9 verse 10 to 13 uthi, while Jesus was having dinner, sorry ndizamane ndijonga pha ecaleni uba imessage yomntu ndiyiphosile bethuna niyawundixolela, so ndifuna ufunda le verse quickly. Ithi le verse, while Jesus was having dinner at Matthew's house, many tax collectors and sinners came and ate with him and his disciples. When the Pharisees saw this, they asked his disciples, why does your teacher eat with tax collectors and sinners? Verse 12, uthi ke, on hearing this, Jesus said, it is not the healthy who need a doctor, but the sick. But go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice, for I have not come to call the righteous, but sinners. So umbuzo wami endinawo ke kule vesi, if kukuthi uYesu wayekwazi ukuhlala naboni, yintoni le inzima kubantu abakholwayo okanye abasindisiweyo uku-accommodate abantu abangakholwa okanye abawileyo? Ndidinga iimpendulo ke kuloo ndawo. So ngomnye yemibuzo wam leyo. Why abantu abakholwayo okanye abasindisiweyo bacinga uba bangcono even kunoYesu owayekwazi uhlala naboni? And xa eyithetha le nto yakhe uthi impendulo yakhe yena kazange azonceda abasebephilile, uzonceda abagulayo. Yintoni ke enzima? Ndidinga impendulo makholwa, kanibhale phana iphendule ndibone. Ndinazo nezinye ii-questions ndisafuna le uqala mandiphendulwe phaa kuqala, because sinengxaki bethunana and ndifuna ilungisiwe le ngxaki, ndifuna ilungisiwe, ikhawuleziswe, ilungiswe. Yes, abantu bayeqa bethunana ezinkonzweni, abakwazi ukukhonza ngenxa yokujajwa ezinkonzweni. Lityala lam ngumbuzo wam omkhulu lowo. If kukuthi uYesu yena wayekwazi ukuhlala naboni, yintoni enzima kubasindiswa nabakholwa ungakwazi ukuyenza loo nto? Umntu onempendulo makakhandipha bethunana. Ngumbuzo wam wokuqala lowo. Ndinombuzo wesibini. Kubantu abasindisiweyo, abantu abakholwayo,
bathi xa bejonga umuntu osela utywala ubone uba hayi sana babona andiyani mani ngathi inoba babona ntoni, ubone uba abamonyanyi lo muntu abanabanayo ne-2 minutes yokuthetha naye okanye yokuhlala naye. Yintoni le nto kunjalo? Ibe ivesi yona isithi u1 Timothy 5:23 uthi, stop drinking only water and use a little wine because of your stomach and your frequent illnesses. Why kukhona iivesi ezinjena eBhayibhileni if kukuthi abantu xa besela bazawujajwa? iBhayibhile ibhalele ntoni iivesi ezinjena? Wayizikhethwa iivesi ezifundwayo phaa eBhayibhileni? Yimibuzo endinayo. In my understanding, kukho nto erongo etywaleni. Into erongo etywaleni ngumntu onxila agezela abantu. That's my understanding. Ngumntu onxila abetha abantu. Phaa eBhayibhileni kwakungabethwa abantu. Abantu babeziselela utywala babo bazinxilele bazenzele loo nto yabo. But nangumntu ebhalile uthini? They forget uba icawe ayondawo yabantu abaperfect. Babambana bodwa ngobuperfect babo bengazi uba so iyaphela ke Viola G i-comment yakho kule ndawo ayidluleli, ndiyabona kodwa ubusabhala. So ecaleni kuphinde kube khona le vesi ithetha ngoJesus etshintsha amanzi phaa ewenza iwine. Masiphinde sithethe ngayo. Ndine 3 minutes kuphela. Ndiyafuna ukuyifunda as it is because ndifuna uunderstanda why iivesi apha eBhayibhileni zikhethwa, zezitheni ezifundwayo zezitheni ezingafundwayo. I need to understand because ndibhidekile. Right. Ithi Nkosi yami ixesha liyandishiya, ndine 2 minutes. Uthini uViola? Ufuna lo manxila nabo baqwayizi. Ulindelwa uthi ndifuna ukuthi abantu abayifundi iBhayibhile yabo abamhloneli uThixo banza into abayithandayo. Yes. So ndikhawulezise ndifunde lena. Ithi lena Jesus changes water into wine. On the 3rd day a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." Woman, Jesus is asking, why do you involve me? My hour has not yet come. His mother said to the servants, do whatever he tells you. Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing each holiday. Okay, uthini usithelwa inkonzo ayo yabantu abaperfect, yomntu onempazamo azilungise ukuba ukholo lwakhe alunazimpazamo. You know what is nangu Edith uthi uYesu weza kusindisa ihlabathi nothi ukuligweba, asinalo ilungelo lokubajaja. Masenzeni kanje bantu bakuthi ingathi le topic kukhona iyivuthwa. Ndiza kuyidropha le lantuzana le recording because ndifuneka ibe i-hour kuphela uze nikwazi ukuyibuyisela back kupha ku-TikTok. Ayikwazi uyi-accepta if it's more than that. Funeka ndiphele ndiyifaka ku-YouTube kuphela. Ndizoyidropha. Sorry. Ndizoyienda quickly le conversation phinde ndiqale enye. Ndicela nindijoyine because ndiyafuna siqhubeke sithetheni. Sibheke phasi ke napho siyakhona siyadinga ulungisa iinhliziyo zethu zonakele zifuna ulungiswa. Ndizawudropha ke ngoku, ndiyabuya ngoku nindijoyine.